A dyma ni yn fyw, croeso mawr I chi mewn I wers fyw arall ar gyfer Adobe Express. Mae hi yn ddiwrnod Owain Glyndŵr, un o'r ffigurau hanesyddol pwysicaf yn ein hanes ni ac yn yr hanes wrth gwrs o bobl sydd wedi trial cael annibyniaeth I Gymru. Nawr, rowch o bod I ni yn y chat os gwelwch yn dda, pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi, a hefyd, athrawon, os yna gysylltiad gyda'ch ardal chi a Owain Glyndŵr, achos bydd e dros y lle I gyd, ath e I bob man yng Nghymru, ni wedi cael nifer o bobl sy'n cael ei galw'n dywysogion Cymru, ond mae'n gallu cael ei ddadle, mae Owain Glyndŵr oedd yr un oedd wedi teithio amgylch a cael cefnogaeth o bob cwr o Gymru, falle yn fwy na tywysogion eraill oedd yn cael ei galw'n dywysogion Cymru. Felly rowch wybod I ni, pa ysgolion sy'n ymuno, a hefyd, os I chi'n gwybod, neu os ys amser ydych chi chwilio, os yna gysylltiad gyda'ch ardal chi a Owain. Ydych chi yn dod o ysgol, dewch chi'n meddwl, os yna ysgolion yma o ardal Machynlleth, ble oedd ei Senedd gyntaf fe, neu o ardal Pennal, tu fas Machynlleth, ble nath e ysgrifennu llythyr Pennal, y llythyr enwog, neu Aberystwyth, Harlech, Cestyll fyna, bwysig iawn I hanes. Hyd yn oed lawr fan hyn yng Nghaerfyrddin, ddath e fan hyn yng Nghaerfyrddin, a nath e gipio'r castell, a cicio'r milwyr Saesneg I gyd mas o'r castell. Felly mae yna hanes Glyndŵr dros y wlad I gyd. Neu falle bod, beth bynnag. Meddyliwch am os yna gysylltiad gyda chi. A os na, newch chi'n lan. Right, croeso I chi. Gobeithio bod chi'n eistedd gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi I hwb a bod chi wedi agor Adobe Express a bod chi'n barod I glatio bant. Nawr, cofiwch, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym I chi yn ystod y sesiwn, allwch chi I oedi y fideo, gwasgu pause ar y fideo, ta pryd mae'n siwtio chi. Hefyd, athrawon, mae rai ysgolion yn sefyll am y wers gyfan, mae rai falle jyst yn neud y weithgaredd gynta gan ddefnyddio'r pause, a wedyn ddim yn cario ymlaen gyda'r ail weithgaredd, neu hyd yn oed defnyddio'r ddolen I wylio recordiad y wers fyw nôl ar ddyrnod arall I wneud yr ail hanner. Felly newch chi beth bynnag sy'n siwtio chi. Right de. I fi mynd I fod ar yr cyfrifiadur, ar y porwr, felly os ych chi'n defnyddio'r laptop, Chromebook, Mac, PC, rhywbeth fel yna, wedyn dyna beth byddai'n dangos yn gyntaf, ond dwi hefyd wedi agor app Adobe Express, dyma fe, ar yr iPad, felly fi'n mynd I fod yn neidio nôl ymlaen rhwng y ddwy sgrin, a bydd hwnna'n rhoi amser ychwanegol I chi hefyd. Nawr, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi heddi, a mae'r ddolen yn sgrolio'r gwaelod yna. Chi'n cael adobe.le/Owain25. Nawr, mae eisiau hwnna heddi. Nawr, weithiau mae'n handi, ond dwi ddim yn holl bwysig, ond heddi mae angen arnoch chi, achos ni'n mynd I fod yn defnyddio testyn text o'r dudalen weithgareddau yn ein gwaith. Iawn? A hefyd mae dolen fyna i'r templed ni'n mynd I ddefnyddio yn y weithgaredd gyntaf. Felly, agorwch hwnna lan. Nawr, os ych chi ar Chromebook, laptop, Mac, PC, rhywbeth fel yna, jyst agorwch tab arall drws nesa I Adobe Express, a agorwch e fyny. Chi'n bod beth? Beth am I fi ddangos I chi fel I wneud hwnna? Hwnna'n syniad da, ynddo fe. Right, gwn ni. Nawr mae Express dy fi ar agor fan hyn, iawn. Nawr, dewch I fi gael cael hwn lawr a wneud e o'r dechrau chi. Felly, I agor y dudalen weithgareddau, be fi'n neud yw agor tab arall I fyny, a fi'n deipo mewn fan hyn adobe.le/Owain25. Go. A mae hwnna'n mynd I agor y dudalen weithgareddau. Chi'n gweld? A wedyn byddai'n gallu clicio nôl ymlaen rhwng Express a'r dudalen weithgareddau lan fan hyn ar y top. Nawr, os I chi a iPad, fel sydd â fi, allwch chi agor app y camera a sganio'r cod QR sydd ar eich sgrin chi nawr. Neu wrth gwrs, allwch chi just agor app Safari I fyny a teipio adobe.le/Owain25 mewn hefyd. Right, fi'n mynd I adael y sgrin na fyna tra bod ni'n gweld pwy sydd wedi gweud siwmai, achos fi'n mynd rhywbeth amser I chi hefyd I gael y dudalen weithgareddau I fyny. Right, pwy sydd â ni? Yn gynta heddi, yr enillydd, y cynta mas heddi yw Miss Rhys o ysgol gyfun Llangefni. Croeso I chi ffrindiau o ysgol gyfun Llangefni. A wedyn mae da ni dosbarth Mawrion y Migneint. O, waw.
Fi'n credu bod chi newydd ennill y wobr am enw dosbarth gorau erioed. Dosbarth Mawrion y Migneint o Ysgol Ysbyty Ifan, croeso i chi. A mae da ni Mrs Jones ma o Ysgol Morfan Efyn, croeso i chi hefyd. A wedyn, hei, dyma ni, dyma gysylltiad i chi, Ysgol Dyffryn Eiron, a mae dosbarth Glyndŵr. Ych dyrnod chi o heddi, dosbarth Glyndŵr, dyrnod chi. A mae da ni Ysgol Pont Ardawe, siw mae'n mynd, ffrindiau yn Ysgol Pont Ardawe. A wedyn, mae da ni, siw mai, siw di ti Miss Ferraro, siw mae'n mynd. Mae Ysgol Bro Pedr yma hefyd da ni, siw mai, a fi'n abo Miss Ferraro. Right, wel, na fe, a un bach to, da ni newydd popol an. Mae Miss Owain ma, siwr i ti Miss Owain, a'r ffrindiau draw fyna yn Ysgol Gymraeg Llangenech. Siwr i chi gyd draw fyna yn Llangenech, a diolch am ddod nôl. Chi'n ffyddlon iawn i'r gwersi byw. Right, nawr de, wedi rhoi digon amser, a dewch eich sylwadau mewn, a gewn ni nhw lan mes law pan bydd eisiau bach o amser yno ni. Felly, rowch eich sylwadau lan, to pryd mae'n siwto chi. Right, nawr, dewch i ni gael edrych a be ni'n neud gyda de. Sgrolio lawr ar dudalen weithgareddau. Dyma ni'n mynd i fod yn adeiladu llinell amser o wrthryfel Owain Glyndŵr, o'i ymgyrch dros annibyniaeth i Gymru. Ni'n mynd i edrych ar y dyddiadau pwysig yn y gwrthryfel na. Felly, ar gyfer hwn, ni'n mynd i ddefnyddio templed. Iawn, templed. Mae miloedd ar filoedd o templedi mewn yn Express. Rhan fwyaf nhw'n Saesneg, mae'n ffain, ni'n mynd i ddefnyddio'n Saesneg nawr, ond ni'n mynd i addasu fe i fod yn Gymraeg. Felly, i agor y templed, beth sydd eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm glas sy'n dweud agor y templed. Iawn? Pan dwi'n neud hwnna, clic, dyma ni, mae'n taflu fi syth mewn i Express a dyma'r templed ar agor fan hyn. Just rhyw fan cychwyn i ni. Nawr, os i chi ar iPad, mae'r broses tymed bach o wahanol, felly na fi hwnna nawr i chi. A hefyd, os oes unrhyw un ohonoch chi'n cael trafferth gyda'r templed, bod chi ddim yn gallu agor e lan, bod y link na ddim yn gweithio am ryw reswm, allech chi chwilio, chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud chwiliwch am Blue Timeline Plan yn Express. Os mae'r botwm yma am pa bynnag reswm ddim yn gweithio i chi, dyle fe weithio, welwch chi fe'n gweithio'n berffaith fyna i fi nawr, ond os ddim, allwch chi wastod ar dudalen cartref chwilio fan hyn am dim hwnna. Blue Timeline Plan. Clicio ar templates. A cofio fan hyn, yr ail un yma. Chi'n gweld yr un glas golau gyda'r lafonydd bach gwyn, neu squiggles gwyn. Felly, sdim rhaid i chi ddefnyddio'r botwm yma agor y templed, os enwedig os mae ddim yn gweithio. Right, dechrau mi gael trial ydy ar yr iPad. Mae'r system bach o wahanol ar yr iPad. Felly, dyma fi draw ar Safari. Fi wedi mewn gynodi i Express, wrth gwrs. A mynd i agor y templed. Nawr, pan fi'n tapio'r botwm na, falle bod dim byd yn mynd i ddigwydd. Chymod, dim byd yn digwydd fyna nawr. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud yw dala'r bus lawr ar yr iPad arno fe, a wedyn dewis Open. Na fe, a mae wedi agor. Nawr, tro cyntaf dries i hwnna ar yr iPad, dal y bus lawr gwasgu Open, nath e agor tab arall ar Safari, a dde'n dweud rhywbeth fel Open the Adobe Express app, a oedd botwm bach glas, nes i wasgu Open, a nath e ddod mewn o fi. Iawn? Felly, dyna fel i ni'n cael ei weithio ar yr iPad. Nawr, nôl y fide i'r porwr, a dewch i ni gael dechrau bant arno hwn. Felly dyma fe fan hyn. Nawr, fi di anghofio newid Express draw i'r Gymraeg, felly ei wneud hwnna nawr. Nawr, just checwch, ydy'r botymau yn Gymraeg neu'n Saesneg, dych chi lawr ar y chwith fan hyn. Ydw e'n dweud cyfryngau, testyn, elfennau neu media text elements fel sy'n fi. Os mae e'n Saesneg, dewch i ni gael newid draw i'r Gymraeg, a ni'n gallu gwneud hynny wrth glicio ar yr avatar, yr smotyn bach lliw glas golau yw e gyda chi ar hwb fel arfer. Cornel top ochr dde sgrin, clic ar hwnna. Mynd i'r settings, clicio ar settings, a dyma ni y gwimplen gyntaf yn newid o'r Saesneg, y dewis cyntaf ar dop y restr, Cymraeg. Na ni, a nawr lle jyst gair ffenest na lawr. A dyma ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right. Hei, ni wedi cael doi siwmai fach arall.
Diolch, Mrs Harris, a croeso i chi Ysgol Gwenllian. Siwr i chi, nawr te, fi'n trio cofio, a fi oedd Glyndŵr yn Nghastell Cydweli neu beidio. Fi'n meddwl, do fe. Do, a chi'n bod beth, oedd un o ffrindiau penna Glyndŵr yn dod o ardal Cydweli. Na, beth oedd enw fe? Beth oedd enw fe nawr e? Rhywbeth fel John Dunn, rhywbeth fel oedd enw fe. Sa'n cofio nawr. A wedyn, pwy arall sy'n ni yw Ysgol Baladeilyn. Siwr i chi, Ysgol Baladeilyn, a diolch Mrs Myrddin am ddweud siwmai. Croeso i chi. Sa i wedi sylwi ar eich enw chi ar wers fyw lan. Felly mae tro cyntaf i chi weid siwmai. Croeso mawr i chi. Right. Nawr, chi'n gwneud rhywbeth. Right. Nawr te, dyma ni. Nawr, dyma'r templed, ond dwi eisiau newid hwn nawr i ddweud stori gwrthryfel Glyndŵr. Nawr, beth cyntaf fi mynd i wneud yw, nes i ddewis hwn gyda llaw, achos o'n i'n hoffi yr squiggles yma, achos o'n i'n meddwl bod nhw'n edrych fel nentydd fach, fel nant fach, fel ffrwd fach. A wrth gwrs, Glyndŵr, chymod, mae dŵr yn bwysig i ardal enedigol Owain Glyndŵr. Felly, ond fi moyn newid y cefndir, y glas golau yma. Licen i gael, felly, bryniau Cymreig. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r ochr chwith, ble mae'n dweud elfennau. A lan ar y top, i ni'n mynd i fynd i'r cefndiroedd. Right, a nawr, licen i gael, chymod, bryniau neu coedwigoedd, rhywbeth, lot o wyrddni fan hyn, achos oedd y reswm oedd gwrthryfel Glyndŵr mor llwyddiannus, oedd achos bod i filwyr i fyddin yn gyfarwydd iawn ar mynyddoedd, ar coedwigoedd, a nhw'n gallu chwarae triciau ar fyddin Lloegr oedd yn dod draw i trio cadw ni'r Cymru yn dywel. Right, felly ni'n mynd i chwilio yn y cefndiroedd fan hyn am rhywbeth fel, hills, green hills. Nawr te, beth da ni? Wel, mae llwyth o ddewis fan hyn, a chi'n gweld allai glicio arnyn nhw, a mae'n mynd i ychwanegu fe i'r ffeithlyn. Nawr, pidwch o boeni bod y testyn yn anodd i ddarllen, ni'n mynd i sorto hwnna mas cyn bo hir, ond i chi hefyd yn moyn rhywbeth sydd ddim yn rhy brysur, fydden ni'n dweud. Ia, felly mae hwnna, neu chi chwilio am rhywbeth fel forest. Ie. Achos oedd nhw'n milwyr Cymru'n cuddio drwy'r coedwigoedd. Right, felly na i adael ar hwnna. Hwna'n ni'n neis fyd. Na, a fi'n ôl i'r un cyntaf. Fi'n i adael ar hwnna, a felly na i wneud mynyddoedd, y bryniau draw ar yr iPad. A'r peth nesaf fi'n wneud cyn swap o draw i'r iPad, a wedyn, gewch chi bach o amser ychwanegol wedyn, tra bod fi'n newid draw, yw newid lliw y 3 sgwigl yma. Iawn, iddyn nhw edrych fel nentydd, fel ffrwd o ddŵr. Felly dwi'n mynd i glicio ar un sgwigl, a draw'r chwith, newid y lliw llenwad i liw glas golau. Na ni, gret. A nawr dwi'n mynd i ddewis y sgwigl nesaf. A dod draw i'r chwith. A newid y lliw i las chydig yn gryfach falle. Dim yr un lliw glas. A wedyn, dwi'n mynd i ddod lawr i'r gwaelod. A dwi'n mynd i newid y lliw hwnna i las cryfach eto. Hyd yn oed hwnna. Ie, gret. Na ni. Chymod beth? Sa'n gweld bod lot fawr o waniaeth rhwng y ddoi top, felly fi'n credu na i fynd am hwn a mynd am un bach bellach draw, felly. Hwnna. Na fe. Right. Felly dwi wedi newid yr 3 sgwigl na i edrych fel tair nant fach. Right. Draw i'r iPad te, i ni gael wneud yr un peth. Iawn, felly cefndir yn gyntaf, chi'n cofio? Felly i ddod o hyd i'r cefndir, dwi'n dod i'r elfennau ar y chwith. Elfennau ar y chwith. Lan ar y top, cefndiroedd. A wedyn ni fi'n mynd i chwilio mewn fan hyn, na chwilio am, na i wneud hills, rwy'n green hills. Neu chi chwilio am mountains, chi chwilio am coast, cliffs, rhywbeth i wneud â tir Cymru. Hwna'n ni'n neis. Nawr te, lot o ddewisiadau hyfryd i gael yma. Hwn dwi'n mynd i fynd am, dwi'n meddwl. Ie.
ni. Nawr, mae ar yw fframyn bach yn does e, ar y top o'r gwylod. Chi'n gweld, mae'n y linell wen od fi ar y top o'r gwylod. Felly, i fi yn gallu newid hwnna wrth, ar y chwith fan hyn, mae'n gweud gosod y cefndir. Chi'n gweld? Reit o bwys fi fan hyn, gosod y cefndir. Tap ar hwnna, a ail fframio'r ddelwedd. Dyma ni, a wedyn gwneud speed dim ni'n neud e'n fwy. Fel bod fi'n cael gwared. Chi'n gweld, mae'n y linell ymyl wen. Jyst mae'n cael gwared yr ymyl wen na. Ydych chi'n hapus? Tap i ffwrdd. Right, dewch chi'n cael newid lliw yr squiggles. Tap ar un squiggle. Draw i'r chwith. Clic yn y bocs bach gwyn, newid y lliw. Gyda fynd am gwyn fyna yn erbyn y glas. Mae'n lawr fan hyn. Tap ar y chwith. Newid y lliw. Yr un gwaelod. Tap ar y chwith. A newid y lliw. A na fe. Na fi wedi gwneud yr un peth yna ar yr iPad. Iawn te. Draw ni, nôl i'r poror i gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Iawn. Beth yw'r cam nesaf te? Wel, mae angen i ni ddechrau dod mewn ar testyn sydd angen yno ni nawr ar gyfer hwn. Iawn. Dewch ni gael dechrau gyda. Pan ych chi'n adeiladu llinell amser, cyntaf ddylech chi'n neud yw penderfynu pa flynyddoedd sydd angen, fel bod chi allu. Nawr, fi wedi paratoi hwn, mae 'da ni 8 darn o hanes, a fel chi'n gweld, mae yna 8 cam 'da ni fan hyn. Felly mae hwn yn mynd i weithio'n berffaith. Ond os byddech chi'n trial creu llinell amser eto rhywbryd, beth cyntaf sydd eisiau chi wneud yw just gosod mas, odi'r blynyddoedd yn mynd i ffito'n daclus ar y daflen. Felly roi just y dyddiadau yn gyntaf, cyn poeni am unrhyw beth arall. Reit, wel, draw y fi te i dudalen heriau, a dwi just yn moyn y blynyddoedd. Iawn, yr flwyddyn gyntaf yw 1400. Nawr, gyda llaw, os bydde well da chi gael hwn, yr ffeithiau yma, ar Google Doc, reit ar waelod y rhestr, chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud agor y testyn ar Google Doc. Bydd hwnna siŵr fod yn rwyddach i chi ar iPad. Iawn, felly ar iPad, bus yn hir, open in a new tab, neu open in the background, sorry, ar Safari, neu open in a new tab ar Chrome. A falle bydd e'n haws i chi i gopio a glido o fan hyn. Iawn, ar yr, os ych chi ar Chromebook rhywbeth fel la, dwi'n mynd wneud lot o wahaniaeth, beth bynnag sydd da chi. Felly, a fi nôl i'r dudalen yma, fi'n credu. Right, dyma ni. Felly, just y dyddiad, 1400. A gweud y gwir, dim angen fi gopio a glido. Cael deipo hwn mewn. Right, felly, yr un cyntaf fan hyn, 01, fi'n ni newid yna i 1400. Right. A dwi just wedyn yn mynd i ymestyn ymyl y bocs. Dim y cornel, neu bydd hwnna newid maint y ffont. Ymestyn defnyddio'r ddolen hir fan hyn, just i gael na ni, i ffito. Pyrrwch bach so mae teitl yma, ni'n mynd i sorto hwnna mas nesa. Right, felly dewch i ni gael mynd trwyddo te. Nesa te oedd 1401. 1401. 1401. A nawr fi'n ymestyn y ffordd arall, ffordd hyn i'r chwith, chi'n gweld? Fel bod fi ddim yn bwmpo mewn i'r linell ddi ma sydd â fi fan hyn. A na gyd chi'n neud, felly clatsiwch chi bant nawr, raswch chi mlaen, mae eisiau pob un o'r dyddiadau yna, a'r un ola lawr y gwaelod bydd, beth yw e? 1412, ie, 1412. Ia, felly chi'n mynd i fynd lawr, wneud nhw bob un, falle allwch chi gofio mwy nag un ar y tro. Felly, dewch i ni gweld, fynd ni, dim 4, dim 5, dim 6 yw'r tri nesaf, hwnna'n rwydd. Dim 4, dim 5, dim 6, hwnna'n rwydd. Felly, 1, 4, dim 4, llusgo fe mas. 1, 4, dim 5, llusgo fe ffordd arall i ffitio. A wedyn 1, 4, dim 6. Llusgo fe ffordd hyn. Alright, a mae da fi cwbl bach ar ôl, beth dyn ni nesaf. Ydw fi wedi gadael rhywbeth mas? Paid a gweud. Paid a gweud. Ydw fi wedi gadael dim 2 mas.
Ydw. Fi wedi gadael 1-4-dim-2 mas. Jones. Diar annwyl. Sori, trad moch. Canslwch o wers fyw. Mae'n drad moch. Right, oce. Felly, 1400, dim 1, dim 2, wedyn gaps, dim 4, dim 5, dim 6. Chi'n bod? Fi'n meddwl bod fi wedi cynllunio yn y gred. Right, a dyma 2 ar ôl. Mae 2 ar ôl. Right, beth yw'r 2 ola de yw... So, 1-4-dim-8 i 1-4-dim-9. Fi'n eisiau ni gael yna i gyd mewn yna. Right, 1-4-dim-8. 1-4-dim-8 dash 1-4-dim-9. A nawr mae eisiau ni lusgo hwnna i gyd mas y dyle fe ffito na ni. A wedyn y tro ola i Owain Glyndŵr gael ei weld oedd 1412. Ni, 1412, llusgo fe y ffordd arall. Right, nawr, fi'n siŵr bod chi yn brysur yn neud hwnna. Pidwch a hasti, ni'n mynd i symud mlaen. Fi'n mynd i symud draw yr iPad a neud yr un peth to. Felly mae digon amser da chi pidwch a hasti. Pwy stan ni ma? Siwr mynd, Miss Price, bore da, ysgol Gymraeg y cwm, bon amain, siwr mynd, ffrindiau, croeso mawr i chi, wwp, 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 wwp. A wedyn yr un ola sy'n dod mewn, Miss Rhys, Miss Rhys eto, diolch, gwers ar ben yn ysgol Gyfun Llangefni, wrth gwrs, yn ysgol uwchradd, awr fach sa chi, byddwn yn parhau yn y wers nesau dosbarth yma fod. Gret, defnyddiwch yr un ddolen a clicio a pigo fel lan, gret. Diolch i chi am ymuno gyda ni o ysgol Llangefni. Right, nawr, be fi'n neud? iPad, iPad, right. A dewch chi fi gael roi rhain mewn. Right, so. Mae'n rwyddach chi fi fi'n neud, achos mae da fi dyddiadau ar sgrin arall fan hyn, felly lle neud nhw'n bach yn gynt ar yr iPad. 1-4-dim-dim. Tre bido neud trad moch o'n i trwy'n. Wedyn 1-4-dim-1 sy'n nesaf. Ni. Wedyn, dim 2. Wedyn ni'n jwmpo i 4. 1-4-dim-4. 4. Wedyn, dim 5. 1-4-dim-5. Wedyn, dim 6. A wedyn mae da ni ddau nad y gilydd, dim 8 i dim 9. Hyfryd, a wedyn, yr ymddangosiad ola, 1412. Right e, na hwnna wedi wneud. Gret. Nawr, falle, chi'n cofio fi'n gweud, peidiwch y phoeni os mae'ch testau chi'n anodd i ddarllen. Mae'n ni yn sicr, os a fi'n ôl i'r porwr, lawr y gweilo fyna'n anodd i iawn i ddarllen. Mae'n ni sorto hwnna mas nawr. Nawr, fi'n ni glicio ar un sy'n mwyaf anodd i ddarllen, y sorto hwnna mas gyntaf. Felly'r 1-4-1-2. Nawr, peidiwch chi, os dych chi'n mwyaf anodd i weld chi yw lan y top, dwyswch hwnna. Ond yr un i fi yw'r un yma lawr y gweilod. Dwi'n ddewis hwnna, a dwi'n mynd i roi amlinell wen o amgylch y testyn di. A mae hwnna, fel arfer, yn mynd i sorto mas unrhyw broblem gwelededd fel la. Iawn, felly mae'r testyn yn ddi. Fi'n ni glicio fan hyn ar y chwith i roi amlinell drwchus, a fi moyn hwnna i fod yn wyn. Na ni. Chi'n gweld? Mae'r 1-4-1-2 na lawr fyna nawr yn glir. Right, nawr, yn lle gorfod wneud hwnna i bob un ar wahân, be ni'n gallu wneud ar Express yw hwn, clicio ar yr un cyntaf yma, mynd i'r 3 dot, a dewis arddull copi. Copio'r arddull, dyle hwnna ddweud. Copio'r arddull. Ni'n mynd i copio'r steil. Copio'r arddull. Clic. Nawr, be fi chi'n neud nawr yw clicio ar un arall, fel yr un nesaf lan fan hyn, 3 dot.
a gludo yr arddull. Fel a beth bynnag i chi wedi wneud i fformatio yr un arall, chi'n gweld? Mae'n rwyddach na mynd mewn i bob un o'r ein a ychwanegu'r amlinell a newid lliw yr amlinell. Iawn, llwn ni just wneud nhw fel hyn. Dewis 3 dot, gludo arddull. Dewis 3 dot, gludo arddull. Chi'n gweld pwy mor gloi nes i na? Syml, yn dweud. Right. Wel, dewch i fi gael mynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. Felly, na ddewis yr un yma ar y top trwy. Na i ychwanegu amlinell wen. Nawr, dim rhaid o fod yn amlinell wen, llwch chi ddewis beth bynnag sy'n siwto chi. A wedyn 3 dot, arddull copi, copio arddull, ddylai fe ddweud. 3 dot, gludo arddull. Dewis nesa, 3 dot, gludo arddull. Dewis nesa, 3 dot, gludo arddull. A allwch chi yn gyflym iawn, fynd trwy a welwch chi, byddwn ni yn y cam nesaf yn, nôl o fi. Byddwn ni yn y cam nesaf yn gludo arddull, a mae hefyd yn gallu newid pethau fel ffont a maint ffont, sydd yn ddefnyddiol tu hwnt. Right. Nawr te, dewch i ni gael dechrau llanw mewn dymach o'r ffeithiau yma. Dewch i ni gael rhoi teitl i'r ffeithlyn, i'r llinell amser. Felly nôl o fi, a'r teitl yw, lan o'r top, ymgyrch Owain Glyndŵr dros annibyniaeth i Gymru. Iawn, neu gwrthryfel Glyndŵr, os chi moyn iddo fe fod fwy snappy. Na i wneud copi o hwnna. Nawr, i wneud copi o rhywbeth, o'r we, y peth rwyddau i chi wneud yw defnyddio Control C a Control V ar eich bysellfwrdd. Dewch sôn, cofio fan hyn, rhoi fel lan i chi. Felly dal lawr botwm Control, gwasgu fel lawr, a tra bod hwnna lawr yn fflat, chi'n rhoi un tap i C. Mae hwnna'n mynd i wneud C am copi. Iawn? Felly fi wedi llusgo drosto fe, a nawr i fi'n gwasgu lawr botwm Control ar bysellfwrdd, a fi'n da mewn fflat lawr ydw fi nawr, a tra bod e'n fflat lawr, i fi'n mynd i wasgu C unwaith, tap, a wedyn nawr fi'n tynnu bus bant o Control. Felly hwnna wedi gwneud C am copi, a nawr allai ddod nôl draw i Express, a dyma ni, mewn fan hyn, yn y teitl yma lan fan hyn, dewis ei gyd, llusgo dros y testyn dwi eisiau swapo mas, cyfnewid, disodli, a tro hyn i fi'n mynd i wneud dala lawr Control eto, gwasgu fe lawr yn fflat, cadw fe'n fflat, a drws nesau C, welwch chi'r lythyren Saesneg V, a hwn yw gludo, paste. A na fe mae mewn. Right, nawr. Falle sylwch chi bod rhywbeth ffynnu wedi digwydd i'r lythyren W yn Glyndŵr. Mwyn achos mae rai ffontiau ddim yn cefnogi to ar ben ambell i lythyren. Felly, peidwch yn newid hwnna. Be ni'n mynd i wneud yw newid y ffont. Ni'n mynd i chwilio am ffont sydd yn cefnogi to ar y rw. Iawn? Felly, draw'r chwith, dewch i ni gael mynd hyn, a nawr licen ni i chi i sgrolio trwyddo. Iawn? A triwch gwahanol ffontiau mas, tan bod chi'n dod o hyd i un i chi'n hoffi ar gyfer eich teitl chi. Fi'n ddylai hwnna, alfarn dau. Right, nawr bod chi wedi wneud na, os na le gyda chi, felly ei newid tymed bach o'r maint, neu felly gwthio'r bocs. Ie, fel na fi'n meddwl. A tra bod fi ma, fi'n mynd i roi amlinell wen hefyd. Amlinell wen. Rownd y testyn. Right, felly copio a gludo'r teitl mewn. Dewis ffont addas sy'n dangos y to ar ben yr W. A wedyn fi wedi roi amlinell wen fyna hefyd. Right, draw yr iPad i wneud hwnna dechrau. Oedd cwpl o gamau bach fyna, oedd e. Right, con ni. Felly, nawr te, ar yr iPad fi'n mynd i agor o Google Doc lan, achos mae copio o wefan yn anodd ar iPad. Felly, fi'n mynd i agor dal y bus lawr, agor y testyn, a wedyn open in background. A bydd e ar tab arall fan hyn. Cofi, right. Nawr te, fi yn mynd i
Dal am is lawr. Ooh, no, I'm not interested. Na, sy'n eisiau fi gael yr app. Google Docs. Right. Nawr, tap ddwywaith rhywle yng nghanol y teitl. Tap, tap. Ar y gair annibyniaeth. Chi'n gweld? A beth lle ni nawr yw llusgo yr ymyl glas yma i ddewis ei gyd. Gret. A nawr tap un... Oh, that sound. Na hwnna to. Tap. Right. A nawr dala lawr yn hir ar y glas. Na ni. A lle ddewis copy. Nôl o fi Express de. Switch o app nôl i Express. Dewis y blwch testyn yma. Tap yna fe to. Nawr, lle tap o tair gwaith i ddewis y cyfan. Tap, tap, tap. Chi'n gweld? Neith e dewis y cyfan. Tap, tap, tap yn gyfle. Nawr te, lawr fan hyn. Reit o bwys yn ffenest i fan hyn. Chi'n gweld, mae da fi 3 botwm bach, 3 llun. Sisiwrn, doedd ar y bapur, a wedyn clipfwrdd. Os ydych fi'n tapio ar y clipfwrdd di, na ni, mae fe mynd i lido hwnna mewn i fi. A dyna fel ni'n copio glido fan hyn ar yr iPad. A nawr, mae eisiau fi wneud un peth. Mae eisiau fi sgrolio, ffindo ffont, sydd yn mynd i edrych yn hwnna ni'n neis. ASAP Condensed. Lico hwnna. So, unwaith chi wedi sorto mas pa ffont i chi moyn, wedyn allwch chi falle ailfeintio. Na ni. A wedyn fi'n mynd i roi amlinell wen ar hwn hefyd. Gret. A na'r teitl wedi sorto fan hyn ar yr iPad. Iawn. Right. Wel. Nawr te. I ni'n mynd i gopio arddull eto nawr. Iawn, felly dewch i ni gael mynd nôl i'r porwr. Nawr, reit lawr y gwaelod, mae da fi fotwm yn hyn sy'n gweud, box yn hyn sy'n gweud production process. Chi'n gweld e reit lawr y gwaelod cornel chwith. Be licen ni yw i hwnna gael yr un ffont, yr un amlinell wen, a'r un maint ffont, a hwn lam yn hyn, ymgyrch Owain Glyndŵr dros annibyniaeth i Gymru. Felly, defnyddiwch yr un sgil, clic ar y bocs yma, 3 dot, copio'r arddull copi. Right. A lawr ar y gwaelod nawr, dwi'n mynd i ddewis hwn, production process, a dwi'n mynd i fynd 3 dot, glido arddull. A chi gweld, mae wedi newid ei'r un ffont, yr un maint ffont, a mae wedi roi'r amlinell i fi hefyd. A nawr dwi'n mynd i newid hwnna i fy enw i. Arwch eich enw chi fyna. Mae hefyd wedi copio'r ffaith bod y teitl an y top wedi alunio draw i'r dde. Felly fi'n newid hwnna nôl i alunio i'r chwith, fi'n credu. Fel na, ia. Rhowch eich enw lawr ar yr un gwaelod na, ond copio'r arddull o'r blwch testyn lan ar y top. Right, na i hwnna ar yr iPad. Felly, tap ar yr un yma ni newydd sorto mas, 3 dot. Arddull copi. Sgrolio lawr y gwaelod, tap, 3 dot, glido arddull. Gret. Newid y testyn i ddweud fy enw i. Iawn. Mae hwnna'n ffitio neis fyna. Yn y lŵp gwaelod fyna o'r nant o'r afon. Mae'n ffitio neis lawr fyna. Iawn, wel. Mae'r gwaith caled bron ar ben. Dewch i ni gael sortio mas ein arddull te ar gyfer yr eiliadau mewn hanes nesaf. Right, nawr. Beth i fi'n mynd i wneud yw, ar gyfer hwn, brainstorming and initial plans. Sorry, mae eisiau fi swapo o'r iPad. Diar anwyl. O hwn, brainstorming and initial plans, y rhan cyntaf. Be fi'n mynd i wneud yw, i fi yn mynd i newid y ffont. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r alfarn yma eto, fi'n meddwl. Lico hwnna. Gret. A dwi yn mynd i roi'r amlinell wen arno to. A'r trwch reit lan i'r mwyaf. Ond wedyn fi'n mynd i lawr y maint y ffont, dwi'n meddwl, i rhywbeth fel, na fe,
Rhywbeth fel yna. Jyst bod digon o lef yna i chymod, rhyw frawddeg fach. Right. Fi'n hapus dy hwnna. Dewch i fi gael 3 dot arddull copi, a fi'n i fynd lawr trwy bob un nawr. Gludo'r arddull. Na fe. A mae'r amlinell na'n sicr yn helpu fi fy'n hyn yn dweud pan i fi'n dod lawr. Sicr yn helpu. Nawr, sa'n mynd i boen i gormod am chymod sorto mas pethau fel y linell fyna, achos mae teitlau yma mynd i newid yn nhw, maen nhw'n Saesneg ar y foment, mae eisiau fi newid nhw i'r Gymraeg. Right. Ni'n mynd i fod yn defnyddio copi a gludo eto fan hyn nawr, Ctrl-C, Ctrl-V. Felly, beth ddigwyddodd yn y flwyddyn 1400? Wel, y gwrthryfel yn dechrau. Dyma pryd nath Owain Glyndŵr gyhoeddi i fod yn dywysog Cymru a dechrau'r gwrthryfel. Felly, Ctrl-C o hwnna, draw fan hyn, llusgo dros Brainstorming and Initial Plans, a Ctrl-V, a na ni, y gwrthryfel yn dechrau. A nawr bod fi'n neud na, allai felly symud hwn draw i ffito neis. Be ddigwyddodd nesa? 1401, blwyddyn ddiweddarach, oedd yna lot o frwydro yn y bryniau. A'r gwrthryfelwyr Cymraeg yn defnyddio dealltwriaeth nhw a'i adnabyddiaeth nhw o'r mynyddoedd a'r tir i ennill nifer o frwydrau bach yn erbyn byddin Lloegr o ddim yn gallu i dal nhw. Wel, beth ddigwyddodd wedyn, ym 1412, oedd buddigoliaeth fawr ymryn glas, oherwydd oedd Owain Glyndŵr wedi cael bron iawn 2 flynedd gyfan, 2 flwyddyn gyfan o frwydro yn y bryniau, chi'n bod. A oedd e'n mynd ar nyrfs brenin Lloegr, ond oedd e ddim, chi'n bod, wedi ennill brwydr fawr, chi'n bod, fel ych chi'n gallu dychmygu, 2 fyddin fawr ar gau mawr yn cael brwydr enfawr. Ond nhw gyd yn bethau lot yn llai yn y bryniau yn y coedwigoedd ac yn y blaen. Ond, yn 1412, enillodd e frwydr go iawn, brwydr Bryn Glas. Ar ôl hwnna, fe ddath e'n llawer fwy pwerus, a oedd byddinoedd Lloegr yn gofod bod llawer yn fwy gofalus amdano beth o'n nhw'n neud yng Nghymru, oherwydd o'n nhw'n gwybod nawr, diar, i ni mewn trwbl fan hyn. Erbyn 1414, roedd Owain a pŵer dros Gymru gyd, felly nath e sefydlu Senedd yng Nghymru, Senedd i Gymru, y Machynllaeth, le oedd cynrychiolwyr wedyn o bob pentre yn mynd i'r Senedd i rannu llais i pobl nhw. A mae'r flwyddyn 1414 yn un mae pobl yn dathlu pan maen nhw'n meddwl am hanes Glyndŵr, oherwydd, chi'n bod, oedd sefydlu'r Senedd na, oedd pobl yn teimlo, wel, fel hyn mae'n mynd i fod yng Nghymru, maen nhw'n mynd i fod yn annibynnol am byth. Oedd e'n edrych fel ni ar y pryd. Erbyn 1415, oedd Owain Glyndŵr hefyd yn cael cefnogaeth o Ffrainc. Oherwydd roedd Ffrainc a Lloegr yn elynion pennaf, maen nhw'n cwmpo mas yn racs, yn brwydro drwy'r amser, a nath brenin Ffrainc benderfynu bod e'n mynd i gefnogi Owain. Erbyn y 1416, roedd e wedi mynd o amgylch bron bob un o'r prif gestyll yng Nghymru a rhyddhau pob un o'r trefi mawr, a roedd Owain yn wir yn gallu galw hynna'n erbyn 1416 yn dywysog Cymru gyfan. Tywysog Cymru gyfan. Ond yn anffodus, erbyn 1418, felly ni'n mynd mlaen 2 flynedd eto, 1418 i 1419, roedd hi'n gyfnod anodd iawn iddo fe. Roedd yna frenin newydd yn Lloegr, a roedd brenin Ffrainc a lot o bethau arall yn mynd ymlaen, felly nath e golli tyma bach o ddiddordeb yn beth yn digwydd yng Nghymru.
Felly collodd Glyndŵr gefnogaeth pobl arall o Lloegr ac yn Ffrainc ac yn y blaen. A oedd e wir ar ben ei hun. A oedd Brenin Newydd Lloegr yn awyddus i sorto'r Cymru mas. Felly oedd blynyddoedd 1418 i 1419 yn anodd iawn, ble cipiodd byddinoedd Lloegr nifer fawr o'r cestyll a'r trefi yn ôl. A gorfodd Glyndŵr fe'n i guddio, oherwydd wnaethon nhw ddinistrio i gartre fe hyd yn oed. Ond, yn ystod y cyfnod na, o 1418 ymlaen, nath neb fradychu Owain. Oedd neb wedi datgelu ble oedd e, a oedd y ransom, oedd prydwerth fawr arno fe. Oedd neb yn fodlon datgelu ble oedd e, a'i fradychu fe. A nath e erioed, gath e byth i gipio. A nath nhw byth ddarganfod ble oedd e. A mae hwnna'n rhan bwysig wrth gwrs o chwedl sy'n parhau am Owain Glyndŵr. A na fe, rhaid, fi wedi copio y gludo nawr te, tra bod fi'n clebran, dych chi fyna, fi wedi copio y gludo pob un o'r prif bwyntiau yma mewn. A nawr, llwn ni ddechrau roi yr gwybodaeth pellach mewn. Felly, beth yw'r un cyntaf? Wel, y gwrthryfel yn dechrau. So, felly to, fi wna'n gwneud copi a gludo hwn. Control C. A nôl draw i Express. Clic, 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 tair gwaith. Control V, gludo hwnna mewn. Right, nawr, to, dwi ddim yn licio'r ffont, ydw e? Dwi ddim yn hoffi'r ffont. Felly, dewch i ni gael dewis ffont arall. Felly, I am gwahanol. Dwi ddim eisiau'r un ar teitl. Felly, I am rhywbeth... O, mae hwn yn un neis. Licio hwnna. Amaranth. Licio hwnna. Right, clic ar hwnna de. Nawr, os allai, licen ni hwn i fod yn fwy. Felly, fi'n ni glicio yna fe. Newid y ffont i fod bach yn fwy. Ie, mae hwnna'n gred. O, dyw amaranth ddim yn licio tor o rŵ chwaith. Right, trio rhywbeth arall. Beth fi moyn rhywbeth clir. Hawdd i ddarllen. Pidwch yn rithro dewis ffont. Pidwch yn rithro. Right, beth am hwn? Canit. Ydy, canit. Mae'r tor o rŵ. Just checwch bod y tor o rŵ. Right, fi'n mynd lan y maint y ffont. Gwneud zoom mewn ar hwn, bach i chi weld beth sy'n mynd lan. Lan y maint y ffont i rhywbeth fel yna, ie. Nawr, dwi ddim yn mynd i roi amlinell tro hyn. Fi'n mynd i roi bocs tu ôl i'r testyn. Hi ychwanegu bocs tu ôl i flwch testyn. Draw'r y chwith, mae eisiau chi fynd i effeithiau. Sgrolio lawr, a chi'n gweld, mae yna focs fan hyn. Clic ar hwnna. Gret. Nawr, sa'n licio'r lliw melyn, felly fi'n mynd i glicio arno fe. Ac yw'n ni newid y lliw wedyn gan glicio fan hyn, llenwyd siap. Cyn ni ddewis be ni moyn. Beth am falle mynd am y glas golau yma? Glyndŵr, wrth gwrs. Right, wel, nes i weithio'n galen, ydw fe, yn creu hwnna. Felly chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud nawr. I fi'n mynd i 3 dot, arddull copi, a fi'n mynd i bob un o'r ein, 3 dot, gludo'r arddull. Pidwch yn phoeni bod e'n rhy fawr, achos pan ni'n gludo'r testyn mewn, bydd llai o testyn yna. Gludo'r arddull. 3 dot, gludo'r arddull. 3 dot, gludo'r arddull. Byddwch fan amser byddai hwnna wedi cymryd chi nawr, os byddech chi'n mynd i bob bocs, newid y testyn, ychwanegu'r siap, newid lliw y siap. Siwr gymryd y gyflymach chi just ddefnyddio'r copio a'r gludo arddull. Right, iawn. Nawr, the quick brown fox jumped over the lazy dog into a shiver. Right, mae eisiau ni swapo hwnna mas nawr ar bob un o'r ein am y ffaith. Wel, be ddigwyddodd ym 1411? Brwydro yn y bryniau. Nilliodd y gwrthryfelwyr frwydrau cynnar. Ddefnyddio dealltwriaeth o'r mynyddoedd i synnu milwyr Lloegr. Right. Dyma ni. Felly, clic, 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 tair clic, 3 clic, 3 chlic, a wedyn control V. A chi gweld mae'n ffito'n iawn. Falle bod chi moyn symud y rown, dyma bach.
Right, nesaf, y frwydr fawr, ymryn glas. Llusgo dros dy fe, Control C. Clic, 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 Control V. Symud y bocs i ffito. Mae ni, 1404, y senedd enwog, gyda Owain yn penderfynu bod e'n mynd i gael eglwys Gymreig, ysgolion Cymreig a phrifysgolion Cymreig a chyfraith Gymraeg. Ac wrth gwrs, popeth yn yr iaith Gymraeg. Oedd e'n sôn am hwnna yn ei lythyron, oedd e'n danfon i Frenin Ffrainc pa mor bwysig oedd bod y pethau yma'n digwydd yn yr iaith Gymraeg. Wedyn, cefnogaeth o Ffrainc. A chymod beth, nath Brenin Ffrainc ddanfon milwyr, dim jyst gweud, o ie, go on, cer amdani. Nath e ddanfon milwyr, buodd milwyr o Ffrainc yn ymladd gyda Owain yn erbyn byddinoedd Lloegr. Danfon milwyr draw o Ffrainc i helpu Owain Glyndŵr. Right, wedyn erbyn 1406, tywysog Cymru gyfan. A yn yr cyfnod mabu oedd e'n llythyru Brenin Ffrainc yn brysur ac yn sôn am i weledigaeth ar gyfer dyfodol y wlad. Na ni, ond dim 8 i dim 9, dyma'r cyfnod anodd. Gafodd ei deulu fe, i'w wraig a'i blant ei cipio yng Nghastell Carlech, i danfon i Llundain i'r efer tŵr o'n nhw'n do? Sa'n siŵr nawr. Buon nhw yn Llundain, buon nhw. Cafon nhw byth i ryddhau. A wedyn, yr ymddangosiad olaf. Dyma fe tipyn ymhellach mlaen, ydy fe? Tipyn bellach mlaen. 1412, tipyn bellach mlaen. Yn ymddangos mewn ymysodiad yn Lloegr. Cynnydd yng Nghymru, oedd y bryd hynny yn mynd mewn i Lloegr i ymosod ar ryw uchelwr neu ryw fyddin neu ryw gastell fyna. Right. Yna fe, fi wedi sorto'r testyn i gyd mas yn y llinell amser. Sut ni'n neud am amser? Mae'n amser ni ddod o'n i ben. Nawr, y peth ola neu eleni, ydych chi'n cael y Control C, Control V na bant o'r sgrin. Peth ola neu eleni nawr yw mynd a chwanegu eiconau bach o amgylch y lle. Enghraifft, gwrthryfel yn dechrau, fydden ni'n gweud fan hyn bod e'n galwyn yn y dywysog Cymru, felly dewch chi gael coron fyna. Felly, fi'n ni fynd i'r elfennau ar y chwith. Stigwydd eich goden. Le mae fy llygoden? Cofio. Right. Elfennau ar y chwith. A lan o'r top, dwi'n mynd i chwilio trwy hyn yn yr asedau dylunio. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am crown. Dim hwnna. Rhywbeth fel hyn bydden ni'n tybio bydde fe wedi gwisgo, rhywbeth fel af eich. Clic ar hwnna yn yr asedau dylunio. Lan yn ni. A dwi'n mynd i just hwpo hwnna yn ei le fi moyn ei fod. Felly, draw fan hyn. Llen ni roi fer bach a ongl, llen ni. Os dwi eisiau. Na ni, fel yna. Nesaf wedyn, brwydro yn y bryniau. Wel, beth am mynd i chwilio am swords? Ie, dyma ni, math ma o beth, ynddo fe? Math ma o beth. Byddwn ni'n tybio nhw'n defnyddio yn oes Glyndŵr. Brwydro yn y bryniau. A wedyn buddigoliaeth fawr ymryn glas. Beth am mynd i gael marchog? Beth am mynd i gael marchogion fan hyn? Cyn ei chwilio am Knight K-N-I-G-H-T. Dyma ni'r, helmed marcho. Sgwylwch ar hwn. Perffaith. Clic ar hwnna. Right, wedyn Senedd yn Machynlleth. Senedd Cymru. Wel, be gewn ni ar gyfer hwnna?
O, beth am i ni gael map o Gymru? Syniad da. Wales. Ni, a gewn ni'r map o Gymru mewn hwn. Machynllaeth. Machynllaeth. Nawr e, yn y bwmp na fanna, uwchben fan hyn, a Machynllaeth, fanna. Y bwmpyn fan hyn yng nghanol Cymru. Tywyn sydd fanna ar ddiwedd y bwmp, a wedyn mae Machynllaeth just mewn fan hyn. Cefnogaeth o Ffrainc. Right, dych chi'n gael chwilio am Ffrans. Allech chi roi map o Ffrainc mewn. Neu'r Fleur de Lis. Fleur de Lis yw un o hen arwyddion Ffrainc. Neu'r ceiliog. O, cool. Ni'n ei bod ceiliog mewn. O'r de. A wedyn, tywysog Cymru gyfan, na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel Prince. Falle hwnna. Fi'n licen i gael, fi'n gwybod beth licen i weld. Ie, pa blai. Ie, mae'r wisg, byddwn ni'n gweud bron yn y cyfnod iawn, ynddo fe? Ni. A wedyn, y cyfnod anodd. Ail gipio'r cestell, beth am i ni gael castell? Castle. Are, ni moyn i sy'n edrych fel castell Cymreig. Nid un Disney. Rhywbeth sy'n edrych fel castell cryf cadarn Cymreig. O, rhywbeth fel hyn. Y castell lawr fyna. A'n olaf y dirgelwch ble ath e, i ble ath e. Wel, mae'n gwestiwn mawr, cwestiwn. Mae'n gwestiwn mawr. Be ddigwyddodd i Owain Glyndŵr? Beth oedd ei hanes e? Achos nath e just diflannu ar ôl yr ymysodiad na nath e 1412. Gen ni marc cwestiwn ar y diwedd. A na ni. Na'r llinell amser wedi gorffen. Wel, dewch ni gael rhoi enw iddo fe lan y cornel top o'ch chwith. Enwi hwn. Llinell amser Glyndŵr. Nawr, allwch chi lawrlwytho hwnna i argraffu fe, os chi eisiau. Fi'n siŵr bydd eich athrawon chi'n dweud beth sy'n eisiau gwneud. Allwch chi glicio ar eicon lawrlwytho. Argraffu PDF. Os chi'n mwyn stori feddigidol, PNG. Neu, allwch chi wrth gwrs, just clicio rhannu, a mewn hyn, allwch chi greu dolen gweld yn unig, cyhoeddi fe'r we fel bod pobl yn clicio ar fe, a'n gallu gweld eich gwaith hyfryd chi. Fyna. Wel, cofiwch nôl nawr, meddyliwch nôl i'r llinell amser na, fel oedd e pan gaethon ni'r templed cyntaf, a chi wedi gwneud gwaith gwych yn trosi hwnna i ddyluniad i chi wedi dewis yr pethau pwysicaf hynna. A fi wrth yn gweud nawr, os ych chi'n defnyddio templed, yw newidiwch ddigon o'n fe. Pidwch y gadael templed yn rhy debyg i fel ma fe. Newch newidiadau a fel bod chi'n perchnogi'r templed na. Right, nawr te. Ni'n mynd i fy mlaen i'r weithgaredd nesaf nawr. Fi just yn mynd i roi hwn lan ar sgrin. Cofiwch athrawon i gofrestru gyfer gwersi byw sydd i ddod. Mae dwy newydd mewn ers i chi falle weld y ffurflen. Mae yna un arbennig ar gyfer y pêl-droed yr uwch gyngrair, y Premier League Football. Mae da Adobe bartneriaeth swyddogol gyda y Premier League eleni. Felly mae yna wers fyw fyna yn yr wythnos cyn hanner tymor. Dewch yn ci hwnna. A un arall, mae un wythnos nesaf, a gweud y gwir, yn newydd ar y restr, sef wythnos ailgylchu. Felly mae yna ddwy wers wythnos nesaf, un ar gyfer wythnos ailgylchu, a un arall ar gyfer mae'n ddiwrnod ieithoedd Ewropeaidd y byd. Felly, dewch yn ci reina, cyfrestrwch gan fyny adobe.live lessons. Os chi'n postio rhywbeth ar-lein am eich dathliadau chi am ddyrnod Owain Glyndŵr, wel, please tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld
beth i chi wedi bod lan i a gweld eich gwaith chi ar Express hefyd. Mae wybodaeth i fyna i tagio fi ar y gwaelod yn sgrolio rownd. Fi di amseru o'n wael, mae'n dod nesaf. Llwch chi tagio fi at Ysgol Digidol, at Maredydd J. Hefyd, os newch chi tagio at Adobe for Edu, yna bydd tîm Adobe ar draws y byd yn gweld e. Cyffroes, yn dweud. Cyfod o fan hyn. Chi weld postio ar-lein, tagiwch at Adobe for Edu, at Ysgol Digidol, mae'r gwaelod fan hyn, a at Maredydd J neu at Maredydd Jones. Cofiwch am wersi wythnos nesaf con nhw'n dod. Gwers byw wythnos nesaf yw wythnos ailgylchu a hefyd gwers byw ar gyfer ieithoedd Ewropeaidd. Right! Ni'n mynd i fy mlaen. O, tra bod ni ma, os chi'n gwylio hwn ar YouTube, athrawon, bydde fe'n help enfawr i fi, so chi'n styried faint o help yw hwn, bydde fe'n help enfawr i fi, os allwch chi just hoffi y fideo a tan ysgrifo i'r sianel YouTube. Mae fe'n helpu fi yn fawr iawn. Felly, os oes modd i chi i wneud hynny, fi'n gwybod weithio bod rai o chi ddim wedi mewn gyfnodi neu beth bynnag, wel, mae hwnna'n iawn yn fe. Ond os oes modd i chi i wneud hynny, yna bydde hoffi'r fideo a cynni, ydy fi chi wneud hwn? Ydy fi chi cael... O, fi'n trial wneud, fi'n trial rhoi rhywbeth lan o sgrin. Fi'n trial bod yn posh. Cynni, trial wneud o. Cyfe, like, subscribe. Os chi'n gallu wneud hwnna, yna ddim werth e. Yna, mae'n help enfawr fi, felly diolch i chi am hynna. Right, mlaen i'r weithgaredd nesaf. Gweithgaredd 2. Mae hwn tipyn cyflymach. Mae da ni 20 munud ar ôl. Digon amser ar gyfer i nesaf yma. Right. Go ni. Nawr, pan chi'n barod i fy mlaen i'r weithgaredd nesaf, na gys i rai chi'n neud, yw clicio ar A liwgar, cornel top ochr chwith, A liwgar. A co ni. Nawr te, beth ni'n mynd i wneud tro hyn? Wel, ni'n mynd i greu dyluniad siap sgwar tro hyn. Dyluniad siap sgwar. Ni'n mynd i ddechrau o dechrau. Dim template, dechrau o dechrau. Dyluniad siap sgwar. Felly, dewch i'r cornel top ochr chwith a cliciwch ar sgwar. Na ni. Ai, dewch i ni gael neidio yn ôl te. Ia, lle gau hwn lawr ar yr doc na. Sgrolio lawr i cynnig gweithgaredd 2. Llythyr Pennal. Reit, nawr te. Defnyddiwch llusrwydd artiffisial i ddylunio sêl fawr i Glyndŵr. Oedd pobl pwysig at sêl. Sil. Ro'n nhw'n gwasgu mewn cwyr twym, cwyr meddal wedi toddi, wax, mwyn profi mae nhw oedd wedi danfod llythyr. Achos oedd angen unrhyw brofi taw wrth o'n nhw oedd nhw wedi dod. A dim ond un copi o'r sêl fyddai gael. Felly os oedd llythyr yn cyrraedd chi, a chi moyn gwybod, wel, efe wir Owain Glyndwr sydd wedi sgwennu'r llythyr hyn? Wel, os oedd sêl ar y gwaelod, o'ch chi'n gwybod bod e'n un go iawn. Felly, ni'n mynd i ddylunio sêl ar gyfer Glyndwr. Ond, chi'n gwybod beth? Mae un go iawn fan hyn. Dyna'i sêl go iawn fan a. Felly, sy'n rhaid i ni ddychmygu fe, mae un go iawn fan a. A bydde fe'n gwasgu hwnna mewn wedyn, a chi'n gweld y manylion sy'n ar ei sêl go iawn fan a. Mae enw fe rownd yr ymyl, wrth gwrs. Wedyn mae da fe, beth sydd da fe? Os cwn da fe wrth i drad, mae'n eistedd ar... gader, yn dweud. A chi gweld wedyn i fanner o amgylch. Chi gweld y fanner o amgylch? Chi gweld y llewod i fanner fyna? A wedyn, sa'n gweld rhywbeth y bit ma ar y top. Sa'n gweld beth yw hwnna? Fe i goron hwnna, felly. O i goron hwnna i fod. Ie. Right, wel, dewch i ni gael creu sêl. Iddo fe, ein hunan. Right, felly. Draw Express. Iawn. Ar ein prosiect gwag, ni'n mynd i wneud o mewn camau. Iawn, ni'n mynd i wneud yr blob o gwyr, wedyn ni'n mynd i wneud yr dyluniad yn y canol, wedyn ni'n mynd i wneud y testyn. Right. Felly, cyfryngau ar y chwith, a ni'n mynd i fynd i lluniau, a fi'n mynd i gynhyrchu delwedd. A mae'n mynd i fod yn sgwar. Iawn. Wel, fi'n mynd i deipio mewn fan hyn. Sêl. Cwyr.
Siap cylch. Cwyr, lliw, coch. Trin hwnna. Nawr, mae rai geiriau, chymod, mae geiriau fel sel a cwyr, mae geiriau anghyffredin, byddwn ni'n gweud bod geiriau yna'n llai cyffredin, weithiau yn gallu tricio, na ni, mae wedi gweithio'n iawn. Weithiau mae angen i ni ddefnyddio geiriau Saesneg yn ein sbarden ni, ond chymod be, mae hwnna wedi gweithio'n iawn. Right, well, great. Nawr, pidwch yn ffoeni am y patrwm yn y canol, achos os chi moyn cael gwared fe, chi'ch chi cael gwared fe. A fi'n mynd i gael gwared yna fe. Ond fi'n mynd i ddewis yr un, chymod beth, na ddewis yr un sydd â patrwm fel bod fi'n gallu cael gwared yna fe, ddangos i chi fel. Right, mae hwnna'n gret, ond fi moyn cael gwared ar beth bynnag yw'r patrwm sydd yn y canol. Felly i wneud hynny, yn gys rai fi'n wneud yw clicio'r X fan hyn ar y chwith, a nawr allai fi'n ni tynnu gwrthrych. Clic. A nawr allai just peintio allai fi'n am maint y brwsh lan. Gwni, a fi just yn peintio mewn fyna ar yr unrhyw addurniadau sydd mewn fan hyn. Just yn mynd i peintio mewn fyna. A wedyn just tynnu. Clicio ar y bottom glass, tynnu. Gobeithio bod nhw'n mynd i roi cwyr, chymod, flat syml i fi. Gobeithio. Gobeithio. Ydy, na ni, gret. A mae wedi rhoi cwpl o opsiynau i fi. Nes i ddim peintio yn daclus iawn, dy fe, felly mae ambell i ddarn yr ymyl. Ddim yn berffaith. Ond hwnna'n iawn. Right, cadw hwnna, cadw. Right, nawr te. I fi nawr te yn mynd i adeiladu haen ar ben hwn. Dewch chi gael tynnu cefndir hwn, tra bod ni wrthi. Chi clic ar hwn, a dwi'n mynd i glicio ar y ledi gyda'i spectral hael cwl iawn i dynnu'r cefndir. Mae nhw'n mynd i gael gwared o'r beth bynnag yw hwn, chymod. Na fe, a dim ond y sales, dyn ni. Right, nawr, dewch i ni gael mynd nôl te a adeiladu'n to. Cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd. Sgwar eto. Right. Nawr te, sel, cwyr, cwyr, lliw, coch, siap, cylch. Talon o llawn. Right, nawr allai sôn am beth ydych chi'n ei weld o'i fewn e. Nawr te. Beth yw'n ni gael? Tywysog yn dal cleddyf. Beth arall ych chi gael? Beth am y llew? Llewod. Llewod yn y cefndir. Llewod yn y cefndir. Ie, trio ni jyst hwnna. Cynhyrchu. Felly, weithiau pan chi'n trial adeiladu pethau lan defnyddio deallusrwydd artificial, hydrwch yn trio cael popeth ar un sbardun, newch nhw ar wahân a rowch y hein ar ben i gilydd. Fel fi wedi gwneud fan hyn, fi wedi gwneud y sel coch yn gyntaf, jyst i gael y blob o gwyr. Wow, cool. O, mae pen llew gyda un fan hyn. Wowzers. A wedyn, llwn ni roi fwy o fanylion fel hyn. Right, wel, chymod be, fi'n mynd i fynd. Yn credu na i fynd. Na, mae hwnna'n cool iawn, ond fi'n credu bod fi'n mynd i fynd am yr un cyntaf. Nawr, yr unig beth yw, mae lliw arno fe. Iawn, a bydde ddim lliw arno fe, achos mae cwyr coch fydde fe. Felly, be fi'n mynd i wneud yw defnyddio effaith deilyw i wneud trwy mae dim ond lliw coch a gwyn i ni'n gweld ar hwn, yn unig. Right, felly, mae hwnna'n gret. Dewch i ni gael clicio... Wel, ie, gallu ni wedi teipio, teipio lliw coch yn unig. Right, ond dim ot, gen ni tynnu'r cefndir ar hwn. Chi'n gweld, a nawr mae hwnna'n edrych fel bod e'n eistedd o fewn yr un arall. Fel yna.
A mae'n sicr angen i fi i sort o'r lliw mas. Felly, fi'n mynd i'r effeithiau, a fi'n mynd i tonau deilyw. Cyn i drial rhyddgoch. Na, mae hwnna'n rhy dywyll. Mae eisiau fe fod... Reit, dewch ni gael fynd i personol. Nawr, dyle'r cyfnewid rhain, dyle'r amlygu fod yn goch. Goch. Na ni. A dyle... Sori, y cysgodion fod yn goch a'r amlygu fod yn wyn. Trwy'n coch fwy llachar fan hyn de. Trwy'n i'r amlygu de gyda rhyw goch arall. Na. Y gwyn sy'n gweithio o'r enw e. Right, y coch yma sydd ddim yn gret. Clic ar y coch yma. Be fi'n ei wneud yw defnyddio y pipet. A dewis yr union lew sydd da ni fan hyn ar y coir. Aha! Nawr te, mae'n lot o well. Great. Good. Right. Wel, nawr bod fi wedi wneud hwnna. Be fi'n mynd i wneud nesaf? Wel, allan ni roi testyn hefyd, wrth gwrs. Ond, allan ni ddim am nawr, achos mae da fi 8 munud ar ôl. Allan ni ychwanegu testyn, a roi fe'r gynllun testyn. Sy'n rhoi... chymod, na i jyst wneud e. Mae di gwrs na fi. Right, na i roi fan hyn testyn, a roi ychwanegu chi testyn, a na i roi fan hyn Owain Glyndŵr. Right, felly dyna'r testyn. A na, mae eisiau ffont sy'n edrych... Gwrwch, hynny, mae fe'n dechrau gweld, mae'n gweud black letter font. So, na i'n clic o gweld y cyfan. Nawr te, mae'n dechrau dangos ffontiau. Mae'r jacquard yma'n un da. Llwch chi chwilio amdano fe, jacquard. Clic ar hwnna. Right, a nawr na i roi fe ar gynllun testyn bwa. Dyma ni. Roi hwnna'n mewn yn ei le. Mae'n ffitio fyna ar y sêl fawr. Cool. A falle bydde hwn yn wyn achos bod y golau yn sgleinio i ffwrdd oedd fe. Na ni. A falle bod cysgod y amgylch felly llwch chi fynd i effeithiau a ddod lawr a chwanegu cysgod iddo fe. Un o'r ein felly, ie. Ddim quite mor wyn yna. Chi'n newid y lliw na i fod yn fwy o falle'r coch golau yma sydd yn ei rhwng fel hyn, y pink. Ie, na fe, hwnna'n edrych wych, ynddo fe. Right, cool. Wel, great. Felly dyna'r sêl wedi wneud. Wel, dewch ni gael roi'r sêl ar lythyr pennal, y llythyr enwog nath Glyndŵr ddanfon at Frenin Ffrainc. Felly, dwi'n mynd i lusgo bocs na dros popeth a grwpio fe, fel bod hwnna'n aros dy gilydd. A nawr llai ailfeintio hwnna, chi'n gweld? A mae'n ailfeintio gyda'i gilydd. Rhaid ni roi'r sêl lawr fan hyn. Wps, wedi ailfeintio'n anghywir. Dad wneud. Os chi'n moyn wneud siŵr bod chi'n ailfeintio popeth, clicwch ar y sbotyn yn y cornel fyna. Na ni. Fel hyn. Felly dyna'r sêl. Dwi wedi dyfeisio ar gyfer Glyndŵr. Dych chi'n gael roi hwnna'n ar lythyr pennal, y llythyr enwog nath e ddanfon at Frenin Ffrainc. Felly, chi'n gael adeiladu hwn i fyny. Mae eisiau papur memrwn yno ni, parchment. Wel, dewch draw i'r elfennau, a lan i'r asedau dylunio, a dewch chi'n gael chwilio am parchment. Hen bapur. Right, cyn ni. Sgwlwch ar hwnna, edrych yn hen. Neu mae hwn yn cydan yn edrych yn gret. Mae hwnna, mae'n edrych yn gret. Sgwlwch ar hwnna i gyd. Sawl opsiwn ydych chi fan hyn. Dwi'n mynd i fynd am un o'r ein sy'n edrych yn racs. Gwneud hwnna. A nawr, dewch ni gael rhan lan na hwnna. Neud e'n fawr. Fel bod ni jyst yn teimlo bod ni'n gweld cornel gwaelod y llythyr nath e ddanfon at Frenin Ffrainc. Fel yna. A nawr dwi'n mynd i osod hwnna tu ôl i'r sêl yn y stac heinau ar y cornel top ochr dde.
O, sgwlwch. O, gwych. Wel, beth am y gwyn yma tan y cefndir? Wel, dyle hwnna fod yn fwrdd, dyle fe fod yn fwrdd pren, dwi'n meddwl. Dewch ni gael mynd i'r cefndiroedd a chwilio fan hyn am old table. A ni moyn golwg o'r top, felly rhywbeth fel hyn. Ie. Na? Na, fi'n credu bod y tywyll yn gweithio'n well, yn dweud? Hwna ni'n posh. Fi'n trwyddo. Hwna ni'n da. Chwilio. Hwna'n, ydw fi'n licio hwna fyd. Fi'n credu na i fynd am hwna. Na fe. Right, wel, beth dyn ni'r ôl i wneud? Wel, beth am ychwanegu testyn? Wel, chi'n cofio'r font cool mae ni wedi defnyddio fan hyn? Wel, tro nesaf na i ychwanegu blwch testyn, gan clicio am testyn, a ychwanegwch eich testyn ar top. Mewn i ddefnyddio'r un font. A beth newn ni deipio mewn fan hyn? Wel, beth am deipio llythyr pennal. Llythyr pennal. Ni. A os chi'n moyn mwy o wybodaeth, mae e draw fan hyn. Chi'n gweld? 1416. Felly yna rhoi llythyr pennal fel teitl. Dod lawr. A yna rhoi 1416 dash. Owain Glyndŵr yn ysgrifennu llythyr pennal at Frenin Ffrainc Charles y chweched. A ni'n sgwennu chweched mewn rhifeinig, sef fi a i fawr, i dot fawr. Right, fi eisiau hwn i gyd i fod ar y papur, felly fi'n i lusgo hwnna draws. Dyma ni, rhywbeth fel na. Gret. Nawr, os licen ni hwn i fod yn gryfach, allai ychwanegu am linell, wrth gwrs, chi'n gwybod fel un na? Allai ychwanegu tym bach o, na fe, mae hwnna'n gweithio neis, chwel, chydig bach o am linell llwyd. Just i wneud ychydig yn fwy trwchus. A falle na i ddefnyddio yr ddolen fan hyn i gylchdroi hwn tym y bach. Na fe, ar ongl tebyg i'r papur. Right, wel, dwi just bod mas amser, felly, ond beth am ychwanegu cymeriad? Cyfryngau ar y chwith. Fideos ar y top. A animeiddio cymeriad. Pa ddarn o hanes Glyndŵr heddi chi wedi ffindo fwyaf diddorol? Pa ddarn o hanes Glyndŵr heddi chi wedi ffindo yn fwyaf diddorol? Beth am ddewis cymeriad addas? Rhywbeth fel cymeriad buddigoliaeth. Fan hyn. Mae'n gwisgo coron fel tywysog. A beth am ddweud y hoff ddarn chi o stori Glyndŵr? A roi e fan hyn ar y llythyr. Iawn? Ticwch y botwm sy'n gweud gwella lleferydd, a wedyn recordio, cyfrin i lawr. Fy hoff beth i am stori Owain Glyndŵr yw y ffaith bod e byth wedi cael ei gipio na'i frydychu. Does neb wir yn gwybod beth yw diwedd stori Owain Glyndŵr. Gorffen. Nawr, beth sy'n digwydd nawr yw, mae Express yn mynd i gael gwared o sŵn pawb arall yn y dosbarth y blaw am chi, achos bod fi wedi ticio gwella lleferydd. Mae wedyn yn mynd i roi fy llais i ar wefusau'r cymeriad yma. Mae'n mynd i lip-synco'n llais i i'r cymeriad yma. Mae hefyd yn mynd i ryndo'r beth goslef yn llais i, tôn yn llais i, a animeiddio gweddill y cymeriad, y gwyneb, y breichiau yn y blaen, yn dibynnu ar tôn yn llais i. Beth wneith e wedyn yw gosod hwnna ar y prosiect. Mewn i roi fe mewn ar y prosiect,
a bydd e fyna yn siarad ar lythyr penna. Right, cawn ni off, cofio neud e. Wel, ni bang ar ddiwedd y wers reit nawr. Felly sefon ni, wel, oeddi hwn yn mynd i wneud hwn weddol gyflym? Ydy ma fe, ydy, mae'n raso trwy dde fe. Felly sefon ni i wneud hwn. Tra bod fi'n aros i hwn, jyst atgoffa chi, ffrindiau, dewch i'r gwersi nesaf, athrawon cyfrestrwch, gan fe ni adobe.l/live lessons. Cofiwch am wersi wythnos nesaf, sef wythnos ailgylchu, a wedyn mae da ni wers ar gyfer ieithoedd Ewropeaidd hefyd ar ddiwedd yr wythnos. Felly 2 wers fyw wythnos nesaf. Y 2 ohonyn nhw yn y Gymraeg am 10:30 yn y bore. Felly ewch i'r restr, cyfrestrwch ar gyfer rheina. Right. Beth sy'n digwydd nawr? So mae'n siŵr beth sy'n digwydd nawr. Dyle hwnna ddiflannu nawr a bod ni'n nôl ar un arall. Ydw i wedi gweithio? Odi, cofio fan hyn. Right. Cofio. Felly i orffen o wers heddi, dewch i ni gael clywed am fy hoff... mae'n ei copi o ti, chwaith. Right. Dewch i ni gael clywed am hwn te. Sgrolio mewn. A banta ni. Fy hoff beth i... Sa'n meddwl bod y sŵn yn trwy ddo i chi fyna, ond oedd e'n sŵn o'n gret i fi, a chi'n gweld bod yr animeiddio yna yn lot fawr o hwyl. Felly joiwch chwarae gyda'r animeiddio yna, rhoi cymeriad ar eich llythyr pennal. A diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar gyfer diwrnod Owain Glyndŵr. A chi'n meddwl beth, mi'n falch bod chi'n cael cyfle i ddysgu am hanes Glyndŵr, achos nôl pan o'n i yn blentyn, o'n i ddim wir yn cael dysgu am hanes Cymru. O'n i'n aml yn dysgu am frenhinoedd Lloegr a 1066 a'r math na o beth, ond lot well dy fi ddysgu am hanes Glyndŵr a phobl tebyg. Felly diolch am ddod, diolch am ymuno yn y dathlu heddi i gofio ymuno'n harwyr ni, a wela i chi ar wers fyw arall cyn bo hir mae'n siŵr. Hwyl am y tro!